tamo wansugui tongkho tak phana a wansugmani jaganda tongkho o swkang se 2023 bisi katal mangso bai maichamani pogyakho bofro tamo bosor hain paibe khenabla phiaba nung o bosoro tam khlaimakha haine wansomang hai khainai haikena jora lai thangknabla ani ni wansumano bufro nung action samung tangnai bufro yapri sesinai mobile haino bini reels naimang bini video naimang haini bokrog ni sajung sapmang tini khlainai khana khlainai nung tam khlaike bo 2023 bo phari haini bagai tai kichake no sini baskango phai dongo 2024 o bisi 2024 nini bagai kaisa belai no kotor ma kaisa blessing 2024 bisi ngna thangi dong haini bagai ang joto ani mare kising ani bayap sini tibra sorok no sanan nayo norok tumung no bakha baijak ni tong khangke o channel norok no bagai ngai norok tumung no kha thijak ni tong khangke o channel norok no bagai ngai norok tumung no tamo khlainai palama yang tongkha bakha thui tongkha porima yang tongkha demotivate ngi tongkha mungsasuk jagao edit ngi tongkha aba hingkangke o channel norong bagai ngai norok o channel o kha basa jangnai kha thangsa jangnai hai video rok nugui mannai haini bagai ang joto chini tiprasa takhubu khorongno koyo norok o channel no support khaidi subscribe khaidi tamni bagai hingkangke norok o channel bisingte kabangma sengjaknai video nugna thangi tongo hain bagai ang jotono ani khabai khubai ang jotono koyo hambai ani mungkha champion norok ni bayap norok ni kisi